Nyob zoo na, nyob zoo rau nej sawv daws na, ok. Hnub no kuv yog ntxhais Xyooj, kuv los qhia nej me ntsis txog Atomy cov vitamin C na yom. Atomy cov vitamin C nws zoo li no na. Nws ua tej pob tej pob li no xwb, mas los qhia tias nws zoo li cas no na, ok. Ces nej kav tsij saib tau mus ntxiv thiab. Vitamin C no ces nws zoo li no na, Atomy pob vitamin C ces nws zoo li no. Nws ua lub me npauv li no no ces nws ua yooj yooj yim rau nej xwb ces nws ua ib hnab ib hnab li no na. Es nej nqa mus nrog nej ces thaum twg nej noj los tau na. Ib hnab no muaj, ib npauv no muaj 90 pob nyob rau hauv. 90 pob no ces nws ib hnub koj noj ib daig xwb los yeej txaus koj lawm no na, ok. Ces ib hnub ib daig xwb, nws ua ib daig zoo li no xwb. Ces nws ua cov hmoov mos mos na, nws yog cov flavor na yom. Qhov nws qab ntawd yog cov txiv nkhaus taw los yog cov mango los yog cov txiv moj muab na yom, cov txiv moj muab nraj no na, ok. Ces nws muaj li uas xya yam txiv hmab txiv ntoo nyob rau hauv. Ces nws yuav los pab rau peb lub cev kom nws noj qab nyob zoo no na, ok. Ces kuv mam li los qhia me ntsis hais tias nws qhov benefit uas nws yuav los pab peb yog zoo li cas no na yom, ces nej thiaj li paub na, ok. Ces vitamin C, cov no ces nws ua hmoov li kuv hais xwb yom. Ces koj muab hmoov hmoov nqos los tau na, nws qab qab zib, los tsis li yog koj nyiam muab tov dej es koj mam haus li ntawd no los yeej zoo, tsis muaj teeb meem dab tsi li. Nws ua hmoov no ces ua zoo koj ho txham xwb no ces yog koj haus dej lawm no los haj yam zoo xwb na, ok. Vim rau qhov peb lub cev no haus dej mas haj yam pab peb tus kheej kom peb cov roj ntsha khiav zoo xwb no ces yog koj haus dej nrog rau los haj yam zoo xwb na, ok. Ces vitamin C no ces peb lub cev nws ua tsis tau vitamin C yom, ces peb thiaj yuav nij los yog yuav toob kas cov vitamin C, cov a has vitamin C no coj los pab rau peb lub cev kom nws noj qab nyob zoo. Cov no no ces nws los tswj na, yog vitamin a has xwb ces nws los tswj peb lub nrog cev yom. Yog tias ib yam li peb noj zaub mov tsis txaus los yog peb noj txiv hmab txiv ntoo tsis txaus no ces cov no yuav los pab. Nws yog 500 milligram los pab rau peb no na, ok. Ces 500 xwb ces koj noj ib hnab no xwb los yeej txaus peb tus kheej lawm, yog peb cov laus na yom. Yog me nyuam yaus no ces xav tias noj ib nrab xwb yeej txaus lawm ces txhob muab ntau ntau rau me nyuam yaus noj thiab. Nws yuav los tswj peb cov teeb meem ib yam li uas peb cov neeg uas muaj mob muaj nkeeg li cov ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav roj, mus rau ib yam li cov ntshav qis los yog cov mob siab no yom, cov heart disease tej ntawd no na, ok, thiab mob ib yam mob taw vwm li cov gout los yog cov iron deficiency los yog cov ntshav liab tsis txaus tej ntawd nws yuav los pab tswj rau tej ntawd thiab. Tsis tas li ntawd los nws yeej tseem los pab rau peb lub hlwb kom khiav zoo thiab pab rau peb qhov memory los qhov kev xav na na yom. Ces ua li peb laus zuj zus lawm ces peb muaj muaj teeb meem na, rau qhov peb xiam xiam hlwb thiab na, ok. Kuv tus kheej kiag los yeej pib xiam hlwb thiab ces yuav tsum tau los noj cov no es tswj kom yus lub hlwb no tsis txhob puas sai sai, yus thiaj tsis muaj kev nyuaj siab thiab no ces nws pab li ntawd thiab. Tsis tas li ntawd thiab nws tseem pab rau hais tias nws los tswj fwm rau qhov uas kom koj lub cev no tsis txhob mus kawj ua cancer thiab na yom. Vim rau qhov nws muaj qhov antioxidant na, cov vitamin C no nws muaj qhov antioxidant no ces, antioxidant no ces ib yam li nws los pab rau cov radicals, cov free radicals uas nyob hauv koj lub cev uas cov tsis zoo na yom, es nws tsis muaj chaw mus, nws cia li mus lo ub lo no mus kawj ua li ua cancer los yog mus kawj ua qog li ub no no koj lub cev na yom. Ces nws los pab rau qhov ntawd thiab. Yog tias nej cov es tsis tshua pom kev no los nws pab rau nej lub qhov muag kom pom kev thiab no ces nws tswj ntau ntau yam hauv koj lub nrog cev no ces a has no ces nws yog ib qho zoo los pab tswj fwm koj tus kheej na, ok. Yog tias koj muaj, tsis tas li ntawd xwb nws muaj cov los pab rau koj tej tawv nqaij thiab kom zoo thiab tsis yog hauv nrog cev xwb. Sab nraum no los peb yuav tsum noj mus pab thiab no ces nws pab rau hauv nrog cev mus rau sab tawv nqaij sab nraud tib si thiab kom koj lub cev no los nws sim hoob nab zoo thiab. Yog tias koj yog cov neeg muaj muaj khaub thuas no yom, ib yam li huab cua pos pauv, peb nyob hauv Minnesota no ces huab cua pos pauv los yog koj nyob qhov chaw uas huab cua pos pauv heev no ces peb muaj muaj khaub thuas rau cov allergies los ib yam li cov khaub thuas peb muaj flu tej ntawd na yom. No ces peb yuav cov no coj mus pab peb thiab nws yuav los pab thua koj cov ntsws dej thiab na yom. Thaum peb muaj muaj khaub thuas no ces peb lub ntsws muaj muaj dej thiab os, ces cov no yuav pab tau koj tias yaug cov ntsws dej ntawd kom tawm los thiab nws thiaj tsis ua khaub thuas rau koj los ua koj lub ntsws tsis muaj teeb meem no na. Ces nws pab ntau ntau yam thiab, ua li kuv hais pab tawv nqaij thiab, pab hlab ntsha thiab, pab rau kom koj cov ntshav nyias thiab kom koj noj qab nyob zoo thiab no ces vitamin C nws pab tau ntau heev li. Yog tias koj xav noj kom koj cov tawv nqaij zoo, kom koj mus hoob nab zoo no los nws ua tau li ntawd thiab. Ua cas vitamin C ntawm Atomy cov yuav zoo ua luaj vim rau qhov nws xi ncauj thiab nws tseem muaj cov fish collagen nyob rau hauv uas pab rau peb cov nqaij kom nws ci ci thiab kom cov nqaij nruj nruj thiab kom cov nqaij zoo nkauj thiab no ces koj lub cev los nws thua tau cov phaj nyaj ntawd tawm los thiab no ces nws pab es kom koj tsis txhob, lub cev no tsis txhob khub khub, cov khib nyiab ntau ntau thiab no ces vitamin C mas yeej muaj ntau qhov benefit li na, ok. Thiab cov leej niam uas nws lub cev xeeb tub los yog xeeb me nyuam na yom, yog ib qho zoo uas lawv cov neeg txawj ntse coj los tshawb fawb ua ib qho study na, hais tias cov vitamin C no yuav pab tus me nyuam lub hlwb thiab pab tus me nyuam noj qab nyob zoo hauv tus niam lub cev thiab. Tsis yog tias pab rau peb cov laus cov hluas xwb, nws yeej pab rau tus me nyuam kom loj hlob zoo, ces zoo dua uas koj tsis noj no na, ok. Ces yog koj lub cev xeeb me nyuam lawm no ces koj nug koj tus thaj maum hais tias koj noj vitamin C puas ua cas no ces feem ntau kuv xav hais tias vitamin xwb thiab cov a has xwb no ces feem ntau yeej tsis muaj ib tug doctor tias koj tsis txhob noj a has li no na, ok. Ces a has yog ib qho zoo mus pab boost koj lub immune system na yom, mus pab boost peb lub nrog cev kom peb lub cev muaj zog na. Vim rau qhov thaum peb muaj me nyuam ces peb twb muaj qhov nkees nkees thiab na yom, qaug qaug zog thiab no ces cov no yuav mus pab thiab no na. Ho nej cov laus na, nej cov laus mob mob qib txha los mob mob laug na yom, peb yug yug me nyuam lawm ces peb mob mob laug thiab mob mob qib txha na. Kuv mas kuv tus kheej kiag no ces puag thaum ub kuv pheej hnov cov epidural thaum koj muaj me nyuam na yom, ces cov epidural no ces lawv hno mus koj cov qib txha thiab koj cov spine no na, koj tus txha nqaj qaum na lawv hno mus rau hauv ces kuv pheej muaj qhov lower back pain li lawv hais na, ces mob mob cov qib txha ntawd thiab. Vim rau qhov thaum lawv xav cov tshuaj loog mus rau hauv na, ces tom qab no ces yus pheej muaj muaj qhov mob mob pob txha ntawd no ces cov no yog ib qho yuav mus pab rau kuv qhov ntawd thiab no ces nws muaj ntau ntau qhov benefit uas zoo rau kuv ces kuv thiaj los siv cov no thiab. Thiab tseem ceeb rau peb tus kheej, txawm peb cov me nyuam noj los yeej tsis ua cas, yog me nyuam no ces noj tsawg zog na, ok. Rau qhov 500 milligram no ces yog feem ntau yog rau cov laus noj xwb no ces yog nej mob qib txha, mob pob txha los mob ntshav khiav tsis zoo, ntshav siab ntshav roj tej ntawd no ces noj no ces nws yuav mus tswj rau koj kom koj txhob muaj qhov teeb meem ntawd thiab. Yog tias nej twb noj tshuaj tam sim no nej twb muaj mob nej twb noj tshuaj lawm no los kuv xav hais tias nej noj mus tej zaum nws yuav pab kom nej tus mob ntawd kuj zoo zuj zus tuaj thiab. Nws tsis yog ib qho tias yuav mus kho mob na, cov a has no ces yog tsis mus kho mob tiam sis yog mus tswj fwm es kom koj cov ntshav no khiav zoo tuaj es kom koj noj dab tsi los nws thiaj mus pab thiaj khiav zoo xwb. Ces yog tias koj twb noj doctor cov tshuaj thiab kuv xav tias koj noj a has rau los nws haj yam pab kom koj tus mob nws zoo sai xwb. Ces tej zaum xav tias ntev mus koj noj mus no ces nws yuav tswj kom koj tsis txhob muaj qhov teeb meem ntawd thiab no na. Ces cov no a has no ces mus tswj fwm ces tus kheej xwb os. Ces yog ib qho zoo zoo uas noj na no na. Es yog tias leej twg ho muaj cov teeb meem li kuv hais no es ho xav tias toob kas vitamin C no los nws muaj ntau ntau qhov benefit yuav pab koj no ces yog tias koj nyiam tau mus ntxiv thiab xav tham ntau mus ntxiv thiab tias qhov no nws zoo npaum li cas no los ua li kuv hais, koj mus ua koj qhov own research na, ok. Koj mus tshawb fawb ntxiv tias Atomy cov khoom no nws zoo li cas no na yom. Ces cov no ua li kuv hais, siv a has zoo zoo los ua xwb vim rau qhov peb nyob teb chaws no ces teb chaws no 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 thiab nws tsis tshua muaj txiv hmab txiv ntoo rau tej lub caij thiab tsis tshua xis ncauj. Lawv xa tuaj txog los cov niag txiv hmab txiv ntoo twb tsis qab lawm ces koj twb tsis tshua xav noj thiab ua li peb twb tsis khoom noj zaub noj mov li thiab no ces peb yeej noj tsis txaus li no vim rau qhov muaj khoom khib nyiab ntau ntau hauv teb chaws no na yom, teb chaws Amelikas no ces muaj a lot of junk food thiab a lot of processed food uas lawv muab ntim hauv kaus poom thiab lawv twb muab chemical tso rau es kom nws kav ntev ntev nws mam tuaj txog peb xwb no ces tsis tshua zoo noj thiab no ces kuv xub noj a has mus pab kuv lub nrog cev, kuv noj qab nyob zoo thiab thua kuv cov khib nyiab tawm los thiab kuv thiaj tsis muaj teeb meem no ces yog tias koj nyiam tau mus ntxiv no los ho los join kuv thiab follow kuv thiab hauv Atomy no no ces koj ua membership yog dawb xwb, siv li ob peb nas this xwb ces kuv muab koj sign ua tau member lawm ces yog tias koj tsis tau yog member no los koj los ua member dawb xwb ib yam li koj mus yuav khoom tom tab laj xwb yom, lawv tsis tshoj koj dab tsi li, koj tsuas them rau koj cov khoom thiab koj tsuas them rau qhov shipping xwb. Ces Atomy yog ib lub online shopping os, nws yog ib lub tab laj nyob rau hauv online xwb ces koj yuav ces lawv xa tuaj rau koj qhov rooj xwb na, ok. Ces yooj yooj yim xwb os, ua membership dawb xwb. Yog tias koj xav paub ntau mus ntxiv tias khiav business thiab siv lawv cov khoom li cas no ces koj los siv no, yog koj siv thwj thwj li lawv hais na, nws yuav pab koj tus kheej heev thiab ua rau koj noj qab nyob zoo thiab. Kuv los siv li no ces nws cov no los yeej yog water soluble thiab ces nws pab yog kuv cov quav kom tawm los zoo thiab no ces ua rau yus mus hoob nab zoo thiab no ces ib hnub noj ib daig xwb yeej txaus lawm na, txhob noj ntau ntau thiab yus thiaj tsis thob plab thiab, ok. Ua li kuv hais a has xwb ces noj raws li lawv hais ces nws yuav pab koj tus kheej heev na. Ces yog tias koj xav follow kuv thiab xav paub ntau mus ntxiv no los ho nyem lub tswb nyob rau hauv lub npe hauv na yom, es thaum twg kuv tso ib co video tshiab no ces koj thiaj li pom thiab na, ok. Es subscribe rau kuv qhov channel thiab peb ho sib qhia sib kawm mus ntxiv, es sib pab kom peb noj qab nyob zoo mus ntev ntev peb thiaj sib ntsib sib pom na. Ua tsaug nej sawv daws na, ok, bye bye.